Qhov no yog peb xam phaj ntawm cov ntxhais no me ntsis coj mus tso rau hauv YouTube phuab kom cov niam cov txiv cov kwv cov tij los yog lawv cov phooj ywg tau pom ua kev lom zem yom. Hais tias xyoo 2024 no lawv tau tuaj koom peb lub paj tsiab peb caug tshav pob peb kwv tij nyob rau ntawm no thiab. Yog li ntawd, ua ntej no kuv ho yuav nug tus ntxhais ntawm no los yog tus muam ntawm no ne, saib nws npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg tuaj, puas tau muaj tus hlub los tsis tau yom. Yog nej xuam caws thiab uas nws tsis tau muaj tus hlub no los nej mam li noog nws xov tooj na yom. Thov txim ntau es, tus muam koj npe hu cas thiab chaw nyob qhov twg thiab puas tau muaj tus hlub os? Nyob zoo, kuv lub npe hu Paj Ntxais, kuv nyob rau lub zos Phu Xais tuaj, tsis tau muaj tus hlub os. Puas tiag mas? Thaum kawg tsam tus hlub chim lawm. Hais tawm plaws hauv lub siab tuaj. Paj Ntxais xeem dab tsi no? Xeem Muas. Tseem yog peb cov Hmoob Muas thiab. Tsis ua cas ne yog, peb cov uas nkauj Hmoob Muas, cov xev xev xij ntxim ntxim hlub no, tsis tau muaj tus li no na yog. Es koj tus npe fev sau li cas ne? Sau Paj Ntxais. Paj Ntxais. Los, es txhob sau phas xas Askiv mas peb tib co ruam ruam twb tsis kawm ntaub kawm ntawv li, peb yuav paub sau los? Sau ntawv Hmoob los? Phas xas Askiv xwb. Nws lub npe fev hu ua Paj Ntxais no yog Paj Ntxais Muas los Paj Ntxais Lam Lam? Paj Ntxais Lam Lam xwb no na yog. Yog leej twg ho nyiam thiab no los ho mus tshawb nyob rau hauv fev lub npe fev hu ua Paj Ntxais no na yog. Nws yog xeem Hmoob Muas nyob Phu Xais na yog, nws Vees Xais na. Zoo siab ntau thiab ua tsaug na. Txuas ntxiv no, koj ne npe hu cas thiab nyob qhov twg thiab ho qhia chaw nyob thiab uas koj tus npawb xov tooj los yog npe fev rau kuv cov khub tag nrho lawv, lawv xav xav paub cuag li no na. Qhia kom yog yog, txhob qhia lub niag cuav. Nyob zoo os, ntawm no kuv npe hu Xi os, nyob rau Nyob zoo, ntawm no kuv npe hu Xi os, nyob rau Phu Xais tuaj. Npe hu ua Xi xeem dab tsi no? Xeem Hmoob Hawj. Xeem Hmoob Hawj yom. Lub npe hu ua Xi xeem Hmoob Hawj nyob Phu Xais, mus Vees Xais tuaj no na. Es puas tau muaj tus hlub? Muaj lawm. Muaj tus hlub lawm no na yog. Tus no ces tsis tham noog tus npe fev li na, tus no muaj tus hlub lawm tsis ua cas yom. Txawm muaj tus hlub lawm no los peb noog ua phooj ua ywg xwb na yom. Ua tsaug ntau. Es koj ne, npe hu cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj thiab ho? Muaj ntsis uas yom.